Ullumikkut sapaammi qaannamik unammersuarneq Sisimiuni ingerlanneqartoq sapaammi takisuumik parruttoqartussaavoq. Tassa maani aallakaatitsiverisatsinni silami Maligiaq Padilla peqatigivara. Godmorgen, Maligiaq. Godmorgen. Ullumikkut ulloq immaqa uteqqilaariarutsigu, ullumikkut susoqalerpa? Takisuumut tassa parrunneq ingerlanneqassaaq. Siulliullutillu aallassapput tassa erniinnannguaq 15 17-inik ukiullit arnat inuusuttuaqqat ingiaqatigiissallugit angutit ukioqqortunerpaat tassa 60-inik qummut aallaqatigissallugit. Taakku pereerpata inersimasut unammissapput. Aap, taavalu meeqqat Paaraarsummi aamma tassa aallartingajalerluinnarsimassapput. Uku 15-iniit 17-iniit ukiullit, 18-iniit 19-iniit ukiullit utoqqasaat 59, 50-iniit 59-inut ukiullit aamma tamaani ingiaqatigalugit piffissaq assigalugu tamaani aamma ingerlanneqartarumaarluni. Taavalu ualilluinnarpat aamma unammisussat angutit 35-iniit 49-nut ukiullit, kiisalu arnat angutillu 20-iniit 34-nut ukiullit immikkoorlutik aamma unammineq ingerlattussaassaaq. Tassa ukioqatigiiaat assigiinngitsut. Unammersuarnermi pisortamiit nalunaarut. Ingerlaarfissaat allannguuteqalaarpoq. Ingerlaarfissaat allannguuteqalaarpoq. Siullermik aqqutissaralugu suli paamisaalaarami. Taava siumuinnaarluni ikunnga kingullermik ingerlaarfiit arnat inuusuttut. Taakkunnaarlutik puttarutaarpoq. Taava kaajallaarlugu Kangerlussuarsunnguamut pulassapput. Marlunnik napparutilinnut puttarutaarpoq. Kaajallaarlutik maangalu uterlutik. Tassa ilisimatinneqarpugut unammiffissaq aqqutissaa allanngulaartoq. Asummiut tungaanut ingerlariarlutik kaajallannerminni Kangerluarsunnguamut ingerlaqqissallutik. Tassa takisuumut arnat ingerlaarfissaat allanngulaarnera naluara qanoq kilometerinik takitigissanersoq allannguuteqarnerani. Kisianni tassa qaamanerlunngikkukku 8-minngaanniit 13 kilometerit akornanni takissuseqartarpoq takisuumut parrunneq arnani. Tassa takuneqarsinnaavoq tamaani piareerluinnangajalersut aamma unammisussat. Ukulu aamma sillimaniarnermi angallateeqqat aamma tamaaniileruttorput unalu malitassaat aamma piareeqqalluni. Ullaaq manna sila atoruminarnerarpaseqaaq ippassarnit sanilliullugu. Tassa ullut siuliini sanilliullugu ullumikkut sila unerisimaneroqaaq aamma silassaq anorissaqarpiannginnami. Qatsunganerujussuuvoq kisianni aasiit ulittarnerata tinikkiartorneratalu taanna malitsigisaanik aamma manna aalanerulerumaarpoq. Massakkut unerisimasorujussuuvoq. Tassa 2 timer qaangiuppat ulinnerpaaffissaminiissaaq. Tassani aamma takusinnaajumaarparput sarfarnerulaalissaaq malunnartumik. Tamaani sila arfinillinik kiappoq qulisimalluni. Qanoq nuannerluni silamiilluni. Malunnartumik aamma kianneruvoq ippassarminngaanniit sanilliullugu. Tassa aakkakkut qanoq sanileriiaarnerit naleriissigaluttuinnarput. Ingiaqateqartoqarsinnaava aamma uani? Qajartortumik imaluunniit. Uani ingiaqateqartoqarsinnaava soorlu annertoqqutitut immaqa taallugu nangialaarsimagaanni imaluunniit ernumagilaarsimagaanni. Takusinnaasanni suut aajukkua nakkutilliisut malitseqarniarpasippoq qajamik aamma kingusoortoqassagaluarpat ajornannginnerusarami qajaqammik annaassiniarneq. Umiatsiaaqqaminngaanniit makititsiniarneq ajornarnerulaartarami. Aajuna takusinnaasanni soorlu Jaaffit Davidsen. Soorlu qaannamik ingiortaaniartoq nakkutilliisuulluni. Ullut makku nuannernermik tassa tamaanga ullaakkut apuukkaangatta qajartortartut unammiartut aamma tamaani qungujulallutik, ilassiorlutik, ullugissaarlutik aamma tamaani apuuttarput. Aatsaannarlu aamma aqqarnissaminnut qilanaarlutik oqartut aamma paasivakka. Tassa uani erniinnannguaq aallassapput. Arnat inuusuttuaqqat 15-inik 17-inik ukiullit. Taavalu ingiaqatigissallugit angutit 60-inik qummut ukiullit. Aajuna taku piareersimasoq 60-inik ukiulik takusinnaavara. Assimi nuangaalissagunarsivoq. Uku naammassippata angutit inuusuttuaqqat aamma unammissapput tassa 15-inik 17-inik ukiullit, 18-inik 19-inut, 50-inillu 59-inut ukiullit uku tulliullugit unammisussaassapput. Number 143. Renate, can you hear me? Uuma normua. Taanna Nuumminngaanneersoq tassa aana uani allaqqasut malillugit. Nakkutilliisut. Asger von Wæk. Aamma atuassasoralugu. Renate, it's not your turn right now. Tassa 60-inik ukiulinik peqataasoq. Suu. 60-inik qummut ukiulinik peqataasoq. Soorluuna unammeqataasussani una eqqaaneqartoq Peter Olsen, ullumikkut Ilulissiartussaasimagami. Aana taanna soorlu peqataaniarpasinngitsoq. Tassa uani. Unammisussat taagulerpasippai. Aaqqitaaneqartut paatitit qullartassavaat. Siullermik arnat inuusuttuaqqat 15-inik 17-inik ukiulinni. Dorthe Møller Frederiksen, Qaqortoq. Arnarussoq Olsen Davidsen, Sisimiut. Upaluna G. Reimer, Ilulissat. Nivi Dalager Larsen, Qaqortoq. Katja Thomsen, Ilulissat. Nivi Abelsen Knudsen, Qaqortoq. Takulaq Egede, Nuuk. Nadia Enoksen, Nuuk. Taavalu angutit utoqqasaat angajulliit. Peter Olsen, Ilulissat. Topside, USA. Asger von Beck, Nuuk. John Jensen, Ilulissat. Aap, tassa aallartilerpassi. Soorlu uku unammisussat uku arnat inuusuttuaqqani unammisussat ilai peqataaniarpasinngitsut. Fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Allanaqaat. Tassa naatsumik paarrunnermi siulliulluni apuunnikuuvoq Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq, tulleralugu Nadia Enoksen. Taavalu pingajuulluni Arnarissaq Olsen Davidsen, pissanganarpoq takisuumut qanoq allannguuteqassanersut taakkua. Ukua angutit 60-ininngaanniit qummut ukiullit unammineranni ataasiinnaq peqataavoq. Asger von Vink taanna unammisaqarani unammivoq. Imarlu kusanarami aallartut kusanaq. Suu, ullumikkut issoqatsungavoq. Taakku Pakkutakkut Nadialu imminnut malisuaannaavillutik ingerlapput, Nadia siulliulaannguarluni pingajuulluni Arnarissaq. Inga nummer 4-aasoq. Ilisarinngilara. Nummer ersernerlulaarami. Una. Aappi. Nujaasa asseqqalaaramikku normua. Seks kingulleq. Ukiut sigu immaqa 46. Qupaluna. 49, aajuna. Aajuna 49. Niviaq Abelsen Knudsen Qaqortuminngaanneersoq sisamaalluni. Tassa Pakkutakkut Nadialu imminnut malisugaannaavillutik ingerlapput. Aqqutissaat aamma suli takigami allanngortoqarasaarnissaa alimanarpoq. Tassani sungiusarluarsimaneq qasujaannerlu. Tassa ajugaasussaassaaq. Ippassaq paasivara naatsumik paarrunnermi aallarluarnissaq, sukkasuumik immaqa aallarluni orniginarnerusartoq, taava piffissap sinnera eqqissilluni ingerlanialaariarluni apuukkiartornermi sukkatseqqilaarluni. Taama ingerlasoqaratarsinnaasoq soorunami nammineq aalajangertarpaat. Uani qanoq ingerlarusunnarnerussaaq. Tassa paarrunnerit pitillugit pingaaruteqartorujussuusarpoq, ingammik amerlasimatilluni siuapallannissaq pissutigalugu qaannat arlallit akornannut pisoorluni ingerlaniarnissaq ajornarsinnaasarmat, tassa siullinngorsinnaagaanni imaluunniit siulliit ilaanniissinnaagaanni tassani aqulluarneqarsinnaasarami ingerlanissaq. Taakku ingammik inersimasuni pingaaruteqartarpoq 200-300 meterit siulliit aallarnermi siuariapallannissaq. Aamma unammisut ilaanni takujumaarparput ingerlaartut tunuleriiaartut, tassa qajaq ingerlasoq tununnguani malikkukku una siuaniittup sarfaa siumut suli ingerlasoq tunuanut piguit oqinneerarsuusarmat taamatut imminnut maligaannissaat uku inersimasut ilimanartorujussuuvoq. Imaluunniit taanna pitinnianngikkaanni nalunngikkaannilu unammisaninngaanniit siullinngornissaq tassa siuapallannissaq pingaaruteqartartorujussuuvoq. Taamaalilluni aqqutaata sinnera qulakkeersinnaallugu siuaqqaruusaarnissaq. Soorluuna pakkutaq takusinnaasatsitut uani siuarnerulaarsimasoq. Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq. Suli imminnut qanipput ingerlaartut. Suu, tassa aatsaat aallartikkamik imminnut ungasilliartuaaruusaassapput, qasujaassuseq aamma apeqqutaalluni avissaartuukkiartussapput. Aamma pingaaruteqartarpoq tassa takisuumut paarnermi taamatut aallariarnermi, taakku siulliit nukiit atoreeraanni paarneq ataaseq atorniarsaralugu aqqutaata sinnera ingerlaniarsarinissaq allanngoqattaarnagu. Uku raatiukkut malinnaasinnaavugut aamma. Tusaasinnaassavagut qanoq ingerlanersut. Ulinnganerpaap pianiinnerarmat immaqa. 2 timer qaangiuppat ulinnerpaaffissaminissaq. Tassa massakkut ilummut sarfarpoq. Tassa massakkut sarfaq assorlugu asummiut tungaanut ingerlaarput. Kaajallakkunillu sarfaq ingiaqatigalugu ilummut Kangerluarsunnguamut ingerlaqqissallutik. Assut ingerlalluarput ukua aamma imaq qatsunganermut malunnartumik ingerlalluarneroqqiseqaat naatsumut parrunnerminni sanilliullugu. Taamaasilluni aamma soorlu ullumikkut immaqa kingusut ikinnerussasut. Kingusut arlaqalaarpasikkamik naatsumut parrunnermut. Siuleriiteriartuaarnissaa soorlu ersarissiartortoq. Suu, tassa kaajallannerminni takulluarneqarsinnaalissappoq qanoq inissisimanera massakkut ungasiaramik kisianni soorluuna pakkutaq siuaqqilaarsimasoq. Qaqortumik taanna qajaqarpoq. Taava naatiaqarnertumik tungujortumik inga qajalik takunngitsoorigaanni kinaanersoq. Aajuna. Una. Kaamminnguagummi illeriasaarput. Maannami qanilleriarpata saneqqutilerpatalu takusinnaallualissavagut inissisimanerat. Aamma ilimagereerikkattut Asummiut eqqaataannga itinneraarneruvoq. Imatut mallerujussuanngikkaluarluni. Taassuma tungaa ammanerugami ila. Avammut ammanerugami tassa. Maleqarnerusarami aamma taanna. Aamma kaajallaffissaat. Qallingaluttuinnarpaat. Tassa uani takulluarneqarsinnaalissapput inissisimanerat. Taakku pakkutap uiarfissanik uiariartulerpaa siulleq. Pakkutaq Egede Nuuk. Aap. Saneqquppaa uagut isigisatsinni. Taava una malitsigisaa. Aappaluttulik. Qanilliimeriarpat. Paasiumaarparput kinaanersoq uanngaanniit takujuminaalaarami. Tungujortumillu qajalik. Aana. Tassa pakkutaq siulliuvoq. Tulliullunilu kaajallappoq Katja Thomsen Ilulissaninngaanneersoq, pingajuullunilu Nadia Enoksen. Nadia Enoksen tassa tungujortumik qajaqarsimassaaq. Qernertuusorigaluarakku ungasianinngaanniit tungujortunngorsimagami. Aa. Immaqa qernertooruttortoq tungujortuusorivara. Soorlu uiartussat tamakkiinnguatsiartut. Uiarfimmi imaluunniit kaajallaffissiami siullermi. Suu, tamakkerpasipput. Aperigaangama. Tassa massakkut ilummut aallarnerminni Sarfaq 2 Knuppi missaa ingiaqatigalugu ilummut ingerlassapput. Taamaalillutik ilummut sukkanerussapput ingerlaarnerat. Soorlu uku siulliusut ukua marluk Pakkutakku Katsialu imminnut qanilligaluttuinnartut ungasorujussuanngillat. Ingerlanerippoq assut. Suu, imminnut angasialaa qanormaa. Ungasilaaraluarlutik kisianni soorlu ingerlaqatigiinnerat qanittuararsuusoq. Aajuku imminnut qanillattulerput. Aajuku. Sitsinni tamaanngaanniit isigalugit suli qalipaataa ersarissinngillat, kisianni qalliartuaarusaarput. Suu. Aajunannguaq saannguatsinnut periarpata takulluarsinnaalissavagut. Kisianni uku siulliit marluk imminnut qanittuararsuupput. Ingiaqatigiiginnarpasingajapput. Ja. Taava Nadiakkut kinaasimanerporlu aamma tunuleriiginnarlutik aajuku 3-4-lu inissisimaffigivaat. Una tungujortulik soorlu pakkutaasimassasoq. Taava una aappaluttulik Katja Thomsen. Soorlu partneri aamma sukkatsilaartoq. Soorlu una pakkutap partneri sakkortusilaaraa, sukkatsittoq malunnarpoq. Aajuku takusinnaavagut tassa suu malunnartumik. Siuarnerulaalersimavoq. Aa. Paarlaaganngikkuni qanillippata takulluarsinnaalissavagut. Kisianni una qajaq siulliusoq. Soorlu una Ilulissarmiut qaannioriaasiannut assingukannertoq. Imaassinnaasoq Katja siulliulaartoq. Aa, nanormui erseq. Takulluarsinnaaleriarutsigit nalunassanngilaq. Fireerasaanillu aallartereeriaramik. Suu. Taanna ilisarnarnerugami. Suu. Tassa. Illersuisut tusarsaalaalerput. 48 siulliuvoq. Tassalu Katja Thomsen siullinngorsimavoq. Tassa ilimagereerlugu aamma qajaata ilusaa Ilulissarmiut qaannioriaasiannut assingugami. Taava malitseralugu Pakkutaq Egede. eqqajartorluni soorlu massakkut illersuisut tusaallattaalerpagut aamma taakani tusaasinnaassavaat. Suu, tassa ungasianinngaanniit aamma tusaaneqarsinnaasarput. Kisianni soorlu aamma qanilleqqilaarsimapput aakkua. Aap, aakkua takulluarneqarsinnaalerput. Katsia siulliuvoq aajuna. Taava 51 tulliulluni. Nadia Enoksen. Pakkutaasorisara Nadiaana. Katsiakkut Nadialu. Aakkua erseqqarinnerulaalerput. Suu, tassa Katsiakkut Nadialu. Katsia malunnartumik sukariarnerusimavoq siuariartuinnarlunilu uani. Aamma ilummut sarfarnera soorlu iluareerpasikkaa. Tassa saatunginnguatsinniilerput. Tamaani sissiukkami aallartittarfiata tungaanut pigamik isigileriaratsigu imatut aamma pissanganat. Suu. Assut paarnini iluareerpasippaa Katsiap. Siuarneruleqqavoq aamma. Suu, tassa. 50 meterit missaani siulliulluni aajuna Katsia ingerlavoq malitsigalugu Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq. Naatsumut parrunnerit eqqarsaatigissagaanni naatsumut parrunnermi siulliulluni apuunnikuuvoq Pakkutaq, tulliulluni Nadia, pingajuulluni Arnarissoq, kisianni uani Katsia siulliuvoq. Naatsumut parrummata maani peqataannginnama imaassinnaasoq arlaannik soorlu allannguuteqarsimasinnaasoq qaannani taarserlugu paatiniluunniit aamma taakku apeqqutaasarnermut. Qasujaatsigigaluaraanniluunniit qanoq qajalussimagaanni aamma ingerlanermut apeqqutaasorujussuusarami aana siuariartuinnaavippoq Katsia. Siuarlualaaleriartorpoq suli. Taakku saatungitsinni ikaartarfik nalleriartulerpaa Katsiap. Assut ingerlanerippoq, iluarisimaarpaa ingerlanini. Taava inga tungujortumik qajalik tassaasimassaaq Pakkutaq. Tununnguaniittoq, angutit 60-inik qummut ukiullit Aska taannaarpasippoq. Ilummut ingerlapput. Neriuppunga assiliivitta nuisaannassagai. Suu. Assut Katsiap paarnera iluarpoq, iluarisimaarpasippaa aamma ingerlaarnini. Allanngortissanagu Aalajaattumik ingerlarujoorpoq. Immaqa nuanninaavillugu. Tassa siuaqqanini assut iluarisimaarpasippaa. Aamma malunnartumik ugguuna saatungitsigooramik siuariartornera malunnarami. Taakku aamma Pakkutakkut Askarilu. Ingiaqatigiissugaannarlutik ingerlaarput. Ilaatigut oqaluuterujoorsinnaasarput ingiaqatigiilluaraangamik imaluunniit. Aap, taanna pisinnaasarpoq. Aamma nammineerlunga misigisarnikuuara soorlu takisuumut ingerlaartilluni, ingiaqateqartilluni oqaloqatigeerujoorneq pisinnaasarpoq. Askarikkut aamma ikaartarfia taallugu tarripput. Aajuna Katsia. Allagarsivunga aajuna unammisuni arnat inuusuttuaqqani Qupaluna Raima tikinngitsoorsimagami peqataanngitsoq. Angallannermi immaqa ilaatigut eqqugaasut. Tassa Nuummi saperngupput suli ilai unammisussat. Una kangerluup iluani paarneq allaanerussuteqarpa? Allaanerussuteqangaanngilaq, kisianni una nerukinnersaa ikaartarfiup eqqaa tassa sarfarinnerpaaffigisarpaa. Malugissavarput aamma uleruttuliivippat tassa ima en time qaangiuppat malunnarnissaa sarfarissinnera aamma mallit takussavagut mallernerulaalissaaq. Ullueqqata missaani uleruttulerpat takussavarput aamma sarfaq allanngortoq. Tassanilu angutit inuusuttuaqqat pilerpata aamma takussavarput suli sarfarinnerulersimassaaq. Tassa ilummut taqqamanga ilorpiaanut piniarsimapput immaqa. Unammiffissaq allannguuteqarnikuugami paasinnginnakku sukkut kaajallassanersut. Taakku aamma Arnarissoq takuneqarsinnaavoq angutaata Jaaffit Davidsen tununnguani malillugu ingerlaarput. Arnarissoq Olsen Davidsen. 49 maanga apuuppoq. Uunga. Soorlu una 49 uniinnartoq. Niviaq Abelsen Knudsen Qaqortuminngaanneersoq. Niviaq Abelsen Knudsen uniinnarpoq. Qaqortumi. Dommerininngaanniit ilisimasinnaarpugut Niviaq Abelsen Knudsen Qaqortuminngaanneersoq uniinnartoq. Immaqa arlaannik peqquteqarsimassaaq aamma unammiffiusuullumi pingajussaat nukiit, sukattooqattaartut, qilusooqattaartut, taakku peqqutaasarput ilaannikkut. Imaassinnaavoq taakku peqqutigalugit uniinnartoq. Tassa. Ingerlalluataartorujussuupput taqqamani iluani. Kisianni soorlu Nadiap qanilleqqilaarsimagaa katsia. Katsia siuarnerugaluarami malunnartumik Nadiaminngaanniit qanilleqqinnaarneqarsimavoq aajuna. Pissanganassaaq utimukaajallariaruni apuuffissap tungaanut qanoq inissikkumaarnersoq aamma malunnartumik Nadia paarnini sukkatsikkaa malunnarpoq aajuna. Aamma pissanganassaaq apuukkiartuleruni qanoq inissikkumaarnissaat. Aamma imaassinnaasoq katsiap nukini atujaarpallaarlugit sukataajaarpallaalaarsimassasoq qasulersimassagunilu immaqa Nadiap angoratarsinnaanissaa ilimanaateqarsinnaavoq. Ippassaq kinngusaqattaattut ilai, kinngusaqattaarutinik qajaqarput ilai, ima parrutinik qajaqarput. Qanoq assigiinngissuteqarpat? Tassa kinngusaarutit pukkinnerusarput. Una isserfianut nerfallaallugu makeriarnissamut tassa ajornanngillisarlugit sananeqartarput. Taavalu qaannap naqqatungaa maninnerusarluni. Taava iluarnerusarput aamma avasisaalaarsimagaangamik. Uku takissusai apeqqutaarujussuarneq ajorput kinngusaarutit. Kisiannili sukkaniutit tassa portunerusarput aminnerusarlutillu. Uanga misilittakkakka aallaavigalugit sukkaniutit tassa 6 meteri sinnerlugu takissusillit imarsiutikkuminarnerusarput. Taava aamma maani soorlu mallerajuttoqarfimmi avasisaalaartut sukkaniutikkuminarnerusarput. Tassa imaappoq imarmut attuumasortaa naqqa. Uku qaannat qaavisa ilusaat avasisaalaartut. Taamaalillutik mallinut kappussaannginnissaat piniarlugit. Qajaq narluinnapajaarsimagaangami soorlu mallinut kapputeqattaarluni pileraangami aamma kigaallassalertarami. Tassa ilummut ingerlaarujoorput. Aajuna malitaa sangusimavoq. Immaqa tassa kaajallannialerput. Tassa kaajallaffissartik soorlu Kangerluarsunnguami nallersimarpasikkaat. Tassanilu takulluarsinnaalissavarput Katsiakkut Nadialu qanoq inissisimanersut. Tunuleriilluartorujussuupput. Siulliit taakku marluk. Pingasut. Pingasut. Ilulissarmiut aajakkua nuannaartorujussuupput. Immaqa naak Katsia. Aakkua takusinnaalerpagut Katsia siulliuvoq suli. Kisianni Nadiap qanilliartorpaa aajuna. Malunnartumik aamma Nadiap paarnini sukkatsikkamiuk. Qanilliartuinnavippaa. Unaana aamma ilisaralugu unammeqataasussaavoq ullumi. Aap. Uku apuukkiartulernissaannut pissanganassaaq. Aana Nadiap qanilliartuinnavippaa Katsia. Tununnguaniippoq. Suu, imminnut qanilliartuinnavipput, tassa uani sangoriallaqqinneq aamma apeqqutaasorujussuussaaq. Takusinnaasannik Katsia sangulluataartorujussuuvoq, iluatsippaa, kisiannili Nadia sanguniarnera arriinnerulaarluni. Apuukkiartulerfissap tungaanut pissanganassapput qanoq inissikkumaarnersut. Uani Katsiap sangulluarnini atorluarlugu soorlu siuaallaqqilaartoq. Ittortussaasimanngikkaluarpara. Tassa silammut massakkut ingerlaarput. Pissanganassaarlu Nadiap Katsia qanoq qanilleqqissinnaatiginissaa angusinnaaneraaluunniit apuuffissap tungaanut. Aamma takisuumooramik qasulaalersimagunillu nukiit kingulliit tassa atorluartariaqassavaat. Taava ilimanarsinnaavoq massakkut uunga aallartiffianni apuukkuni tassa apuuttussaassasugut. Paasinnginnakku unammiffiup allannguutaa qanoq issimanersut. Tassa ilimagisinnaavara tassa una apuuffissaq apuuffigissagaat. Aamma ilisimatinneqannginnatta aqqut nutaaq qanoq allannguuteqarnersoq. Aakakkua soorlu Katsia siuaallaqqilaarsimasoq. Tassa pingaaruteqarami aamma sangunerup ilinniarluarnissaa sangulluataarneq aamma unamminermut pingaaruteqarsinnaasarami tassanilu Katsia sangulluataarnini iluatsillugu siuaallaqqilaarpoq. Aalajangiisooratarsinnaallunilu immaqa unamminermi. Naak Nadiap kaajallakkiartulernermi qanilligaluarlugu sangunerlulaarnini taanna peqqutigalugu kinguaallaqqilaartoq malunnarpoq. Tassa tamaanngaanniit ikaartarfiup ataatungaani takusinnaaqqilerpagut Siliivitsinniit. Aajuku. Tassa siuaqqilaarsimarpasippoq. Suu, malunnartumik Katsia tassa sangunini atorluarlugu tassani siuaallannini atorluarlugu siuaallaqqilaarsimavoq. Pissanganarsigaluaramik kaajallaffissap tungaanut ilummut Nadiap qanilligaluaramiuk. Tassa massakkut uunga apuutissaguni Katsiap ingerlaarnini taamatut atuinnassaguniuk tassa qulakkeersinnaassavaa ajugaanissani. Joo, malunnartumik aamma Katsia siuaqqilaarsimavoq. Aajuku nuipput. Katsiap aamma paarnini suli iluarisimaarpaseqaa. Ingerlanerissorujussuuvoq. Suu. Aamma qasorpasinngilaq. Tassa siuarlualaalereersimavoq Katsia. Aamma tassa arlaatigut kingusuussanngikkunik ajutuussanngikkuni ajugaasinnaanissani soorlu qulakkeerpasikkaa Katsiap. Kingumut qiviarsumut killinnersut. Paarluataalaagipput aajuna. Tassa taakku inissisimanerit allannguuteqarpallaarsimanngillat. Katsia siulliulluni, Nadia tulliulluni, Pakkutaq pingajuulluni. Ukua naatsumut paarrunnerat eqqarsaatigissagaanni tassa allannguuteqarput inissisimanerit, tassa Pakkutaq siulliunikuuvoq, ajugaanikuuvoq naatsumut paarrunnermi. Nadia normu to-juulluni, Arnarissor pingajuulluni. Immaqalu paasinissaa pissanganalaassaaq suna allannguutigisimaneraa Katsiap naatsumut paarrunnerminngaanniit takisuumut paarrunnermi. Aamma imaaratarsinnaavoq naatsumut paarrummata mallermat. Mallernera pissutigalugu Katsia ingerlanerluni simanissaa ilimanaratarsinnaasoq. Ilulissani taamarsuaq mallertigineq ajorami. Aamma sungiusimanngisat ingerlaarfigalugit allaanerusarami. Massakkut qatsunganerummat immaqa taanna sungiusimanerusanik atorlugu qatsunganerusoq ingerlalluassutiginerorpasippaa. Iluliarsuimmi aamma tassa qanoq akornanni malikinnerujuaannarami. Aap. Aamma naatsumut paarrukkamik assut itinneraarami. Ersilluni maanngaanniit silami qiviaraanni qanoq taartorujussuugami ingerlaarfiit. Imaluunniit naluara maani peqataannginnama naatsumut paarrummata imaassinnaasoq kinngusoortunut ilaasimasoq. Taamaammat ukua siulliit pingasut akornanni naatsumut takunngilarput. Aana ingerlanerissorujorujuk. Tassa ingerlanini iluarisimaarpaseqaa aamma soorlu qulakkeerpasikkaa ajugaanissani. Issiavigisatsinniit nuingajaliivipput. Kaartarfik ataappaa. Aajuna. Saakmuatsinnut tassa erniinnarsuaq pissappoq apuutiliippoq. Tassa qulakkeerpasippaa. Aajuna saatunginnguatsinnut pivoq. Tassa qulakkeerpasippaa. Arnat inuusuttuaqqat 15-iniit 17-inut ukiulinni pissartaalluni siulliulluni apuukkaluttualerpoq Nadia Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Assut aamma ingerlaneripput aqqutaat tamaat. Aajuna. Angallamalitaa unikkami tassa tamaanga. Aana apuulluinnaqqissaarpoq. Aajuna. Allagarsivunga aajuna Katsia naatsumut paarrunnermut peqataanikuunngilaq, tikinngitsoornikuunini pissutigalugu. Taamaammat una takusimanngikkipput. Aamma aajuku tulliit apuupput. Aap, aana Nadia massakkut apuulluinnalerpoq. Nummer to-juulluni Nuumminngaanneersoq Nadia Enoksen. Qujanarlu allattunut paasitikkassinga, Katsia tikinngitsoornikuunini pissutigalugu Aatsaammi peqataanikuunnginnera. Maanna pingajuat. Pingajuat. Apuukkiartulerpoq Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq. Qajaa tungutsarissoq. Unaana 60-inik ukiulittatuaat immaqa. Immaqa tamakkernagulu utiinnarpoq. Aap, aamma maanna 60-inik qummut ukiulinni peqataasoq Aska von Vink Nuumminngaanneersoq apuuppoq maanna. Pakkutaq Egede nummer 3-ulluni. Aap. Taava aamma aana nummer 4-aalluni apuukkiartulerpoq Arnarissoq Olsen Davidsen. Ataatani ingiaqatigalugu. Sisimiuninngaanneersoq Arnarissoq Olsen Davidsen nummer 4-aalluni apuuppoq. Nunaqqataasut tikilluaqquaat. 44 A-inga aamma tallimaalluni apuukkiartussaa tassaasoq Dorthea Møller Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq. Soorlu una. Qasunerup pianik imaluunniit nuannaarnerup pianik taakku qialluni tikikkiartorpoq. Ikkorik. Joo. Tassa aamma timersorluni aamma taanna nalaassinnaasarami arlaannik imaattoqarsimagaanni. Suu, tassa. Ingerlanerani tassanngaanniit anillariasarluni. Tassa taamaattoqarsinnaasarpoq aamma ataasiarata takusarparput. Nuannaarnerulluunniit ila aamma piani. Tassa suu taamaassinnaavoq. Aajuna. Tassa. Paasisinneqarpunga aamma Paaraarsummi meeqqat unammisut pillugit nukappiaqqat arfineq-marlunut qulingiluanut ukiullit apuupput. Quliniillu aqqaneq-marlunnut ukiullit piliivipput. Apuuppoq. Tallimaallunilu aana apuuppoq Dorthea Møller Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq. Anuan. Tassa Paaraarsummi aamma ilisimatinneqarpunga nukappiaqqat naammassisut arfineq-marlunni qulingiluanut ukiullit. Taavalu quliniit aqqaneq-marlunni ukiullit piliivittut. Paaraarsummiit naammassippata Kangerluarsunnguamiit nangissapput tassaasut nukappissat utoqqasaallu 15 til 17, 18, 19, 50-inillu 59-inut. Tassa aaqqissuisuninngaanniit. Allaffigitillattaavunga qujanartumik. Qujanartumik. Tassa ilisimatinneqarpunga Paaraarsummiittut nukappiaqqat qulini aqqaneq-marlunni ukiullit piareerpata maani Kangerluarsunnguami unammineq nangeqqissasoq. Ilisimatinneqanngilanga qanoq sivisutigisumik taakku unamminissaat pissanersoq. Aallartiliivipput, ilimagisinnaavara immaqa halv time iluaniusinnaassaaq.